Ado manampilkan seni tradisi. Nah, pokoknyo malam bagurau ko malam mambuek hati sanang nian. Ha, iya. Sesuai jo tema awak kini, sirah. Ya. Sirah ko bukan, ya. Iya. Cuma awak agak maraso risih saketek nian. Karano di antaro awak batigo di ateh pentas ko mah, memang awak babeda. Heeh. Memang awak agak babeda saketek, di sisian awak saketek. Dari awak nan batigo, awak se sorang nan basarawa nyo. Duo lai ndak ado. Dari awak nan batigo, duo tali mik merah, awak ijau se sorang. Iya. Pakai orok lah modelnyo. Iya. Iya. Aduh, Nyang. Jadi. Di ma, iya, awak larok lo Junjang, iya, larok lo awak Junjang tadi. Di, awak lah ka bitu lu, kecek kiro Junjang ko tatagun lah, iya. Ya. Ndak tahu adonyo. Ndak. Ndak. Ah, tepuk tangan lah ciek dulu. Ah, deh. Iya. Beko akan kita saksikan penampilannya nanti, nah. Iya. Iya. Nyang, tapi sabanta, Nyang. Kalau awak caliak dari 3.000 penonton awak malam kini ko, Nyang, di Studio 6 ko, ya. Kalau awak wajar tambah lamo tambah ka balakang. Ya. Nah. Iya. Di mungko, di tenda paliang mungko, di kursi VVIP-nyo, ado tigo urang apak-apak gagah, Nyang. Iya. Iya kan? Nah. Iya. Oh. Iya. Sebelum kita lanjutkan acara awak, kan banyak awak menampilkan pertunjukan-pertunjukan, weh. Ya. Apak-apak nan di muko nan gagah-gagah ko sia namo, ah? Ah, iya nak, awak iya ka tanyo ka nyo. Mungkin uni yang ka wawancarai apak-apak kan mungkin. Iya lah. Atau Unyiang ka situ, atau apak tu kamari. Kok ndak pilih deh Unyiang, nyo ado duo pilihan. Unyiang ka situ, apak tu kamari. Atau apak tu kamari, Unyiang ka situ. Ah, ma nan Unyiang? Ah, berarti tagantuang bak negosiasi Unyiang beko. Diimbau. Iya. Ha, nyo, ya. Ha. Ndak buliah model tu. Nyo nan batua. Hadirin yang berbahagia, kita hadirkan tiga orang bapak ganteng. Ah, cakap, Nyang. Oh, Nyang salah, Nyang. Cakap tu, Nyang. Cakap. Ah, Nyang salah, ya. Iya. Iya. Wasit. Iya. Iya, kayak tu. Oke, Nyang. Oke, Nyang. Kita mulai, Nyang. Satu, dua, tiga. Iya. Tepuk tangan yang meriah ciek dulu. Selamat malam, Pak. Iya. Jadi cocok, ya. Champion, Nyang. Iya. Iya. Ayo, imbau lah ciek lagi, Yan, tu. Iya, deh. Iya. Kita panggilkan Bapak. Ya, kita ulang sekali lagi. Baiklah, kita ulang sekali lagi. Kita panggilkan kepada Bapak. Iya. Tepuk tangannya dulu, Bunda. Dakek Nyang, ya. Apak je deh. Ya, kita panggilkan apak, apak yang baju putih apa, Pak? Pak John SD. Ya, kita panggilkan Bapak John SD. Iya. Nah, baru cocok, Nyang. Ya, awak itam, apak ko putiah. Ah, iya. Lah. Nah. Ya, kan lapas nak, lapas tigo grup ya. Duo situ, duo di tangah, duo siko. Ah, silakan Ujang dulu sebagai juru bicara dari grup ma, SMP ma, SD ma. Iya. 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 Ah, mulai dari Ontin dulu. Ah. Ontin ka batanyo ka Bapak dulu. Jadi, baa keadaan Bapak kini ko? Keadaan Bapak, hati Bapak tu? Gembira sekali. Iya. Ada ndak bawa-bawa anak-anak kamari? Apo nan ka ditampilkan samo anak-anak ini? Berkolaborasi dengan guru dan siswa. Ini siswa yang terbaik semuanya. Iya. Nanti kita ikuti ya. Para pemirsa semuanya, dari awal sampai akhir silakan ikuti secara seksama. Nanti akan menghibur nanti. Iya. Ah, Unyang lai. Ah, Unyang lai. Ah. Pas ya. Ah. Iya, Unyangnyo pura-pura bisu, ya. Ah, jadi, alah. Ah, jadilah kayak, kareh jo tu Unyang cubolah. Ah. Takahana populer. Ah, takahana populer. Jadi, asa nan populer pado saat kini, kito pelajari sadonyo. Mulai dari tradisional sampai nan modern. Baitu. Oh, ini kan leh, den tu, gitu. Iya, ah, ah. Jadi, nan populer tu baraja aja, Pak Is. Nan populer ya, ya. Ah, ah, iya. Awak ciek se pertanyaan ka Pak ka Nyang. Ciek se nyo, ciek se nyo, Pak, ya. Ah, di antaro Apak nan baduo ko, Apak ma nan maajak Apak ka siko tadi, Pak? Ah, di antaro Apak nan baduo ko, ado nan maajak Apak ka siko tadi, Pak? Ado. Ambo diajak dek Pak, atasan ambo tadi, Pak Taharudin tadi, Pak. Apo, murid-murid di bagian apo yang dibawa ka siko tadi, Pak? Tarinyo atau apo? Yang dibawa hari ini kolaborasi, sebagaimana yang disampaikan Pak Tahar tadi, kolaborasi antara guru dengan siswa pada malam ini, pada acara Malam Bagurau kita. Oke, tepuk tangan yang meriah. Iya, terima kasih, Apak-apak. Silakan kembali ke atas kasurnya. Iya, ke mana atas kasur? Ada. Alhamdulillah, itulah dunsanak-dunsanak dari bapak-bapak SMK kita, ya. Tapi singkek carito kan, Nyang, eh. Ah, singkek carito. Siang babih ari, malam babih lilin, dipunta nan bapanjang, elok dirantang nan bapanjang, dipunta singkek. Sasudah awak wawancara jo Apak tadi, ah, nan ka awak tampilkan dulu di Malam Bagurau ko kini. Ha. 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 Alang maraok. Iya. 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 Nah. Tapi sabalum tu kito sampaikan kabake dunsanak kito, kito caliak randai ko ciek dulu, Niang. Iya. Iya, kito caliak randai ko ciek dulu, nah. Karano baa, seiring perkembangan zaman dan kecanggihan teknologi, ya kan, seni-seni tradisi kito di Minangkabau ko lah banyak dilupokan dek masyarakat-masyarakat kito, tamasuak randai, saluang, apo lai, tari piriang, tari indang, sepak rago, adoh sado balah. Namonyo kolaborasi naknyo, ya. Bisa aja manari sambia main sepak rago. Ah, tak, tu sih, lek. Ah, tu dulu, lek. Bisa, eh. Ya. Ini kan bola tu kan di awak se taruih dah mah. Ah. Oke. SMK? Dari ma? Dari ma? Kito sambuik grup Randai Dagang Sayua Anak Aia. Ah, ikonyo penampilan di Malam Bagurau Padang TV. Kito malam ko. Silakan masuk.